Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Shalom, selamat hari Minggu di hita saluhutna. Tapukama parmingguota di madogoton tapahohoma rohata
martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Amen. Tapuji Tuhata marede huria buku ede 200 sia ayat sada 2 do tolu. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni tondi parbadia, natumo palangit dohot tanoon. Amen. Nunga tubu dihita sada poso-poso, ilehot tuhita sada anak,
pape tu abarana do sugut harajaon, jala bahenon na guwarna, dipartahi halongangan, ulu balang di debata ama, saleleng nilelengna, raja ni hadameon. Endehon hamuma sada edde nai baru di jahuba, eddehom majahuba ale sandok tanoon. Pajojor hamuma di tonga-tonga nia kasih pelebegu hamuleon nai, di tonga-tonga saluhut bangso halongangan akka nabi nahen nai. Marsomba mahamutu jahuba marpahean namar haduhuan, akka hitir mahamu maradupon ibana, ale isi ni sandok tanoon. Haleluya. Ale debata amana di Banua Gijang, puji-pujian hasangapon dohot hamolyateon, usombahon hami tuho, marningot silehol-lehom mina balgai tuhami, jolma na di pardangalonon, ima anakmu Yesus Kristus, na sinurumi sian Banua Gijang alani hami. Gabi nadangol do ibana jalan apugas, ola tubuh ibana di bara Bethlehem, asa mamora hami. Kai rajai, jala togu-togu hami marhite-hite tondim, asalam huida hami, godang ni holong ni roham, na pinapatar ni anak mi. Amen. Tatangihom mapati ni debata di minggu dungari Natal sadarion imana dienet sian pasal men 100 onom ayat sada. Pasal men 100 onom ayat sada. Haleluya. Madok moliate mahamudi jahuba aina basa do ibana. Airodi saleleng-leleng na do asini rohana. Disima sahatna. Atong rak mangidugu kumahita tu debata laho mangulahon pati nai. Ali Tuhan debata mangulahon nahobar tu patikmi. Amen.
Tatopoti madosat tanagudangi diadupan ni debata martangi ang mahita. Ale Tuhan debata amanami pargugu na sohatu dosan. Para si roha midahami nadangolon. Narodo hami tujulom manopoti dosa nami nagudangi. Di bagasan hajahatot dohami tubuh. Jala dangadong hapor siaon di bagasan roha nami hiyan. Saluhut dohami manibil sianak kadalammu. Macay gudang do pangalosyon nami di patikmu. Alai ingot mahami ale Tuhan. Ala ni denggan ni basam dohot asi ni roham. Sayunang paingot-ingot akadosa ni haposoon nami. Dohot pangalasyon nami. Saingot mahami hobar tuasi ni roham. Dohot denggan ni basam. Ala ni goarmu. Ale Tuhan Yesus. Marpamuati maroham di dosa nami nagudangi. Amen. Tabigi mahata baga-baga taringot tuha sesaan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jahuba. Nunga diar sahi hoa umarhite sian nakadosam. Jala nunga dilujai hoa umarhite sian hajahatommu. Au tutu. Au sadiri maneleseya kapangalausim. Alani hadir yoku. Jaladang behupa ingot-ingot akadosam. Asangapon madidebata na digijang. Amen. Oh
Hatani debata naga beewe turpuk epistel di hari Minggu dung hari Natal sadarioni mana di enet sian pasal men 77 mamuk kasian ayat 12 sahatu ayat 16 tajaha margati sorin. Sai pujioku do aka pambahenan ni Jahuba ai sai ingotoku do alongangan aka binahen nai sian narobi. Jala saya marusari doau taringot aka pambahenanmu sudena. Jala saya hutakasi doaka jadi-jadianmu. Ali debata abadiaod do parhitean di dalanmu. Dung debata dia marhati bulon songoko ali debata Odo debata satu pahalongangan dipabotohon odo gugom tu akta bangso. nunga di paluaho bangso mi marhite-hite tangamu. Aka anak ni si Jakob dohot si Joseph. Disima sahatna martua doakan atumangihon hatani debata jala naupeopsa. Amen. Tahati dakon mahaporsiao tai songon nahinati dakon ni dongata sahaporsiao di sandok portibion rap mahita madok au porsea di debata Jahuba ido ama pargugu naso hatu dusan natumo palangit do tano au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jahuba nasa sadai imana tinubuhon di si Maria nagabe-gabean sian ton di parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni silatus nama tetar pajal do ibana di hau pinar silang na tuat tuban watoru dung ditanom nama angulu di hari patoluhon nama naik tu surgo lau hudul di siamun Jahuba nama naik pargugu na sohatu dosani isima ibana pa imamula sugut tutanoon manghumi hala mangulu doot namate au porsea jaladong sadahuria nabadia dohot dihasesani dosa dohot diatai namadok mula mangulu do sugut daging ni halak nang mate dohot dihanguluan nasora suda. Amen. Titing di Huriata HKBP Rawamangun, Minggu 20 Desember 2024. Naparjolo, Paddidion Nabadia, Minggu 12 Januari 2025 di Parmingguon pukul 10 WIB, Patu Pauni Huriata do Paddidion Nabadia, Tudak Danak, Ruas ni Huriata nanaing mabuan dak danak majalo Paddidion Nabadia asa Roma mendaftar huhut marguru di hari Jumat 10 Januari 2025
pukul 10.30 WIB di ruang konsistori. Jala diboan ma surat pengantar sian sintuawik, kartu keluarga huria, dohot fotokopi akte kelahiran dakdanak. 2. Sipalas roha ama ina nama balu dohot anak yatim piatu. Tuaka ruas ni huriata naso majalo manang mabuat sipalas roha ama ina nama balu dohot anak nasopot somarama sopot somarina. Boima di jalo manang dibuat tu kantor sekretariat sian pukul 10 WIB sahat pukul 10.06 WIB. Sahat tu ari Selasa 31 Desember 2024. Molo adong dope naso mabuat manang majalo sahat tu ari nong tinot tuhon asa dipaulak ma tuhuria. Malam tahun baru dohot tahun baru 2025. Selasa 31 Desember 2024, tapatupado partangyangan bodari manang malam tahun baru 2 hali. Masuk pukul 10.06 WIB mar bahasa Indonesia, dohot pukul 10 sia WIB mar bahasa Batak. Rabu 1 Januari 2025, masuk pukul 10 WIB partangyangan tahun baru mar bahasa Batak. Ketertiban dohot kenyamanan malam tahun baru dohot tahun baru 2025. Asa mardalan dohot denggan partangyangan bodari tahun baru di huriata tusude ruas ni huriata asa hadir 15 menit adorang sota mulai acarata dia jurhon asa unang mabuan kendaraan molo mabuan mobil asa diparkir ma di SMK 26 Jakarta. Jala kendaraan roda 2 di tempat naung di totuhon huriata. Dipake mapahean nasopan jala unang mamake parhayasan namar lobian. Masuk jala haluar ma dohot tertib jala hudul ma di bangku manang tempat naung di parade. Titing neng marbagas, titing paduahon. Neng majalo pasu-pasu parboga soma Frank Alexander Raja Panggonggom Hutapea. Ruas ni HKBP Rawamangun Wik Kelapa Gading, anak ni Amata Hotman Paris Hutapea, tubuh ni Inata Agustiane Boru Marbun, dohot Orwana Winona Delani Tandra, ruas ni HKBP Rawamangun Wik khusus, boru ni Amata William Tandra, tubuh ni Inata Yanti Coa. Pamasu-masuon hari Sabtu 4 Januari 2025 pukul 10 WIB di gereja HKBP Resort Rawamangun. Tuhatama nama masu-masu nasida gabe parsari peon nadenggan di tonga-tongata tarlu mobima di joloni tuhatta. Tabahan namar sahid, situa evangelis Marta Boru Hutagalung, Wik Pisangan Gading Raya dirawat di Rumah Sakit Persahabatan Gedung Baru lantai 5 ruang 512. Pelean dohot akka udut ni boa-boa tajahama di harotas titing nong di paradeni huriata, di pasu-pasu debatama akka barita masa dohot ulaun akka sipatu pauta bahen sangap di guarna. Songoni matiting di huriata minggu sadarion. Mau liate. Yesus,
Dame ni debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akate-ate dohot pikiran munabe di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian na hinaholongan ni Tuhan Yesus, hata ni debata nalaho pataruhok kita, toktong di bagasan las ni roha, asini roha ni debata, ima dibuat sian sada Timoteus bidusada, mamukamai sian ayat 12 sahat rodi ayat 17. Tabuk kabema bibelta radang sudehita na boy dengan mangatusi bahasa Batak untuk jemaat muda, anak-anak juga boleh membuka Alkitabnya dari kitab 1 Timoteus 1 ayat 12 sampai 17. Untuk anak-anak mungkin tidak membawa Alkitab semua, boleh memakai pinjam handphone orang tuanya. Yang pasti di situ bukan hanya game aja yang ada, pasti ada Alkitabnya juga, ya kan orang tua ya. Handphone opung juga boleh dipinjam. Songonom mahatani debata tapai huti hutma. Mauliate hudok di namargogoi honau ima Kristus Yesus Tuhatai. Ai die tong doau haposan ubahen na dipabakit au gabe parhalado. Pangicahe doau na jolo jala pangalili jala siulahon gogo. Alay dapotan asini roha doau. Ai daku boto na hulai tagan soporseai dope au. Alay gabelam sumurung doa sini roha ni Tuhatai, matat hapor seao dohot holong ni roha di bagasan Kristus Yesus. Haposat jala sadok tau jalo odo hataon. Nungaro Kristus Yesus tu portibion paluahon akapar dosa. Siana kai doau na parjolo. Alay alaniodo bahen na diasiyaw. Naing jumolo marhite siya nau patuduhonon ni Kristus Yesus sadok labas ni rohanai bahen tiruan dia kananaing porsea di bana tu hangoluan saliling-leleng na alay hamuliaon dohot hasangapon si saliling-liling na madiraja na somar mulai ima debata na manoktong na sodapot idaon na mamujungi. Amen. Disido yanggo sahatna. On managabe minggu parpudi dihita di taunon. Tu tanggal 20 sia Desember manuaing jala pigarinari saha mahita tu tahun 2025. Ra adong do pamikirio di tonga-tonga ni ngoluta nama dok bah salpu nama HP taunon. Tinggal menghitung hari. Oti nai nama jala boydo meragam aka pamikirion dohot aka pakilalaan tubuh di ngoluta. Adong do pakilalaan na bangasal pu HP so adong dope na dapot. Ngasal pu HP so haro dia dope na niula. Nama buan tu perasaan di sada sisi menyesal. Di perasaan di sada sisi madok ayato matikyo marsal puan. Begitu cepat berlalu jaladak kaulaha manangaha. HP marsal puan hatop aka partikiani gogo pesuda do umur petabba do dang nalamu gabe tabba ka gogo tarlumobi aka nama tuate dang nalamu gabe tabba aka haposoon alai umuri lamu jonok di sada sisi boy do patarot tuhita madok
toy ma. Alai taida majo suhat-suhat ruji-ruji di minggu perpudi di tahun tuhita ima naing makamuliateho caluhuna. Naing mangida asa lamu margugu hita marposni roha dinalaho madalani tu tahun na naing roh. Sada sisi na naing idauta boydo buti ima bamauliate may di debata ay ngasahat tapi tujung ni taonon ay hurip po do taonon na maparsalpuk kuhian hurip po do taonon na maparmito ma ay nga metuwe ba manang ay say nigogo so harodia ida majo dia do si hamulateho no munuaing no balga di pardalanan ningolum molo akan amanis na tonggira murado makamulateho ni moliate Tuhan tabau murhu moliate Tuhan taba pahopu mauliate Tuhan ngakawi be anaki ngamangoli be muradoi alai sukut-sukun na sonari ida majo di bagasan na sa tao bulunon dia manaupai na masa dingolum ahado naupai na masa na dipalawas di batadiho bolo aka mamilangin na tonggira daka bilang kita alay ingo majo jalaida majo dinasa tao bulunon tunga hado na mabaik ko marsak tunga hado na mabaik ko tariluilu tunga hado na mabaik ko margudopong tunga hado na mabaik ko sanga songon na me perroham adak pola marminggol la ni na mengulwi manang songon na me perroham madok toy madak pola rikok martangiang dak pola rikok laut warisan keluarga apalagi keluargam ola ni na mai dak pola rikok lau perkumpulan keluarga gari ada keluar mahita sa grup UEAI laos ida ma asaw nang gabi marisuang saluhu na molo di dokoko paet parir tariluilu ho jala laos mula hula madohonon nami museima dak kaya dao siako na mabay narsa ni roham dohotto tariluilu ima aka keluargam yanakommu pinoparmu dongat sajabum ido na ubain na paling jot mabain arsa ni roham akan atoras marsa tu alani anakon akainata marsak alani amata manak sebalikna akan naposo arsana barsa ni naposo alai ida ma ditiki namarsaki ho ipakilalaho ko ina manau paet ina manau borak di ngolum ina ma dipikiri ho gabe parmito parsaena parsalpu ni ngolum dangadong be pakirimon alai bereng madirim sadarion hudul disi marpanatap tu silang nitu hatta dison ida maneng dohonomu tu dirim lu bisian nahu pikiri hape di bahet debata atuau jepek rohaku jepek pikiraku alai daksongen nahu pikiri hape di pasonggo debata atuau marhit ya kana masa na idokko na paet na maoli laos disido dipatudu debata asaunang marpangasaho ko tu pikirammu doho gogom marpangasaho tu jolma alai marpangasahon tu asinirohan ni debata jala molo diingot to sudi akan apaet dibilangi ho aka natonggi laos bilangi majo aka dia na boy na digwari ho na ginoaram mutu dirim songon halak na burju ho dok majo piga doha burju mutu do ngacajabum
Dia doha burjomu naung gino arammu, tudongammu na humaliang. Dia doha burjomu naung gino arammu, songon parhuria ho, songon par minggu. Raboy do doho nota naburju doau. Dak urusi urusan ni halak. Dan najuk kata, aku orang baik loh. Apapun kata orang, urusan orang lah itu. Jangankan mengurusi orang. Orang satu rumahku aja nggak kuurus kok. Jangankan mengurusi orang. Jangankan mendengar-dengar kata orang. Bagai rumah nangihok kata ninato racu, subuh hutang ihon. Jangankan dengar-dengar membaca-baca WA orang bersiliweran di sana sini. Sedangkan membaca Alkitab pun aku tidak pernah. Jadi naburju doau. Bila boy do hono congoni burju doau ala dakwat toy ngoluni halak. Burju doau ala sehona hohom doau. Alai ida ma dang disinani dokna molo didok balgado holong ni rohani debata jala molo didok adong hamubaun adong pertobatan. Molo didok ko tu dirim songoni naburju doau alai holan disi iman nagino aranna kasih karunia murahan, the cheapest grace. Godo dia karohani parroha nama bae songoni toe ma parasiroha do totong debata na burju do ibana ba burju iba songonok ka burjuonna. Bukan. Ida maha burjuon ni debata na dipatorang si Paulus ima asini roha nama caibalga si Paulus sian pamunu na somanada debata dihaholongi debata, diterima oleh Tuhan, lalu diubahkan oleh Tuhan. Dia dikasihi, ditangkap, diterima, lalu diubahkan, berbuat kebalikan dari apa yang dia belum mengenal Kristus. Di situ asini roha nama cebalgas itu tuh. Jadi asini roha ni debata iman nama buan asini roha tu hangoluan. Jadi istilahnya suatu ngasiro hatta mangida jolma alai tapasobu ibana di hasalanna di auranganna dan adong hangoluat tu dirina. Atau maluk mesiai do hasomalanna mabolo do ikot congonina manguluna baluk isi. Toh mana penting mabait conang rohana. Basonang do rohani perjuji di perjujionna. Sonang do rohani pangalakup di pangalakuponna. Sonang do rohani pardosa di pardosaonna. Alai ido holong ni roha daong nama baik Tuhan mamago di dakolong ni rohai alai nama dok lomo misi tutul lomom baik dalam misi dangi nani dokonna asamar bilang-bilang mahita alea kamanginang sudehi taruas ni huria naik taida tutu di ujung ni taonon ola ni dia do naung dibahen debata tuau jala ola ni dia do naung kubahen songon na pinangido ni debata tuau. Taida maju buku deta nomor 68. Multimedia minta tolong kalau boleh buku ende nomor 68. Dak pola tay dehoda, dak pola tay dehon. Hola tajahape next slide. Ya, taida majo nin nabuti masilelean akataon ro di ujung nasogot o Jesus lehon parrohaon na naik toktong marningot di halalau ni ariariki huhut mani bang ujung ni next diudut hodo hosaki paida-idau manang adong parbueni na niulam diau. Jadi taida joda satao bolonon di paihuti debata dongolum manang opak dia peholau. Manang tu dia ho mangalaka manang ahana masa di ngolum Allah Tuhan kita selalu mengikutimu dan tidak pernah dilepaskannya engkau melangkah dan di paloa sahalamu mangalaka tu dia pe
nang doroham tu nanaing hamatean namai tung ditiup dogomos hosam dohotodim. Next, HP idama jojo tarhiripo parbuei dang oloro. Bereng jo di paihuti-huto di paihuti debataho sai didok anak kudon boruk kudon hasiak kudon tungtu dia peom mangalaka di tangakku dogo barnion di pustaha hangoluat dogo arnio kusuraton iko marparbue do kusakap alai idama terhirim do HP debata dio terhirim do debata di palowat cohipas terhirim debata di lowat coma jalonong jinalomi terhirim debata denggapar rumah tangga omi terhirim debata uju martangia ko Tuhan inakana poso leo dia parkarijuan ya dukarijo ho ngadopak dia ngadong di baik kolas ni rohani natorasmu ngadong di baik kolas ni rohani akadong acajabum unang doala ni parsikolami ala ni parkarijuami balik gabi kolomolomom tu natorasmu gabi di dokoko orang-orang muda berkata kan aku sudah mandiri mama udah besar aku bapak kenapa harus diketekin terus ini hidupku tiap hari pertanyaan mama itu aja kapan kawin kapan ini kapan itu mana ngakalan nasing gabi gumugo suaram tu natorasmu makilala ho alam mester ho tibusi kolam natorasmu esemado ipe sikola sore gabi naroham tak seperti hakuon ujago do piau sanon dan ujago husani hei orang muda tidak lebih hebat kau daripada orang tuamu cuma gudu penatorasmi nabui pasikola hoko satu pasikolami hoi tor dia nong binai muhoratu natorasmu dang adong langsung dia perupani natorasmu sial langgadong peho sial lakeju natorasmu sial langgulu ni gulamo do sial lang pakni manuk do sial langulu ni manuk asabui do sikola ubay diho na tomabui laos ida mamuse aka rajumat tatu dirita next slide buku yang nomor 68 itu ya di ayat tolu inna buti muse ra nok tarimas do debata mangida pabahenakku ranong didok tina bamahawon na so dihakku dangolo marparbuei tua habehaseai didok amata na di Banua Gijangi bulok ko mo cede-cedeon teba mo dangok parbuenion tua pinarokwa mo pabulok konon molosong opadok ni halain na buti itulah orang Kristen itu kan mau jadi kayu bakarnya itu nanti di neraka besutong gabi tutusong ni ala ni parbuei alai daya opat Roma tuhata Jesus inna mabuti alai naniodiho mido au bahe mangulu hodo madok tuamai sailoas mamangulu hawon asi marohami tauni pelalu uhumi taun narope inna palowas majo asamar parbu yod di taunon taun nasal pung atabigi ideon 2 tahun nasal pung atay dehonon atong parbuwe na pinangido ni debata tutu songon na nido ni si Paulus tu si Timoteus macay sabar do Tuhani labas do rohana mangidahita ida majo dikitar pajal tuhata waktu Yesus tersalib tangannya satu dipaku di kanan satu di kiri lalu kakinya juga dipaku seandainya 1 tahun ini setiap dari kekuranganmu adalah menjadi paku untuk paku di kayu salib itu adong do penatading di pamatang ni Jesus na sotarla bangalaniho au sugari sude hasal puomi dosami au sugari dibilang-bilangi ho
ngolum na somar parbuay gabi songot sadala bangi tu pamatang ni Jesusi. Adong dope di pamatang ni Jesusi na sotar labang ala ni ngolum na sa taonon. Masih adakah ruang di salib Kristus untuk meletakkan satu bunga mengatakan aku mengasihimu? Bila dibandingkan dengan paku yang harus ditancapkan, bagaimana kita melukai perasaan sesama kita, bagaimana kita melukai perasaan keluarga kita, bagaimana kita melakukan dosa-dosa yang kita tahu itu dosa, alay tatutun, tadok toema, marsugo peiba muba. Adakah ruang di salib Kristus engkau sisakan? Atau ngidama ra dangadong be hurang dora silangi Kristusi alay ima si hamulate honommu sabar ido didok labas roha di bahasa Indonesia sabar ayat 16 itu long suffering endurance didok dihasabaron nai nin nadobuti itaon nahu taoni jala dihasabaron nai dang dibalocot tuau sa guru tu nahu pamasai alay balik sa manete domudar nai sia silang nai laos ido hangoluakku dapota doau di ngolukku ida sahalinari sabar ibana dia menderita yang seharusnya menjadi penderitaanku, dia ambil penderitaan yang seharusnya menjadi deritaku, ikon hamaoloku hiadui alai dibuat ibana, balik manete mamudarna tuau, ido hangoluaku sahatu sadarion. Jadi bolo marho sahatu sadario boy mangalaka satu ingananon, nama netek doa sini rohani debata tungolum manoktong. Tuhan tidak sekedar sabar, tetapi di dalam kesabaran itu pun dia menyatakan kasih yang luar biasa itu. Jadi ida magokni haholongan nai anugerah kasih yang terbesar. Idonan idok ni si Paulusi perdosa hiad doau dirajumi ibana do dirina upar dosa ad doau sia cudea kajol maun. Ai dosaku imama Musa, dosaku imama Galilei, dosaku ima huhasogoho do Jesusi. Dang sogorohani si Paulus tu jahwe ay jahudi do ibana. Na dihasogoho ni bana ima Jesus. Dihasogoho ni bana ima akasihuto Tuhan Jesus. Jadi ido ibana ma tungau do pardosai. Huhasogohon ibana si paluai. Alani gabi dapotan asini rohana ubal gamaau. Dakolan namarugamo au alai gabe hutad daibana jala di ibana au di ibana ditakup tu hakiau jala gabe ugasanna aku menjadi miliknya dan dia menjadi milikku. Jadi di bagasan asini rohanai di paubaibana mau dia mengubahkanku, dia membentukku, dan dia kemudian memakaiku. Ido ibana jarang do ipake hataon molo di bahasa asli di ayat 10-12 di pabak kita gabe perhalado dakolan situa di dok disi manang padita alai di dok ibana do napatauhon au mardiakoni ninna. Jadi Paulus dipakai Tuhan tidak hanya untuk berkoinonia, bermarturia, tetapi juga diakonia. Itu di bahasa asli. Jadi do ibana, bado carani debata membentuk kau. Ima marhiti pakkobasion namasa. Rasukut-cukut do roham dia kana masa nasa taono di dia do Tuhani. Songo dia do roh Tuhani tuau. Di dia do ibana, di dok, di dia hatani Tuhani roh, di si do Tuhani,
di dia parsauran ni dua tulu halak di sido Tuhani alani do nang medau-dau ho siya nakaparpunguan ni nabadia. Maksimal 2 jam dosa minggu dipangido Tuhani ro tu ho tu bagasna. Dang ipangido dosa ko 24 jam. Dang ipangido siya ko ikonisok ko sadari. Daong. Tungunang langgus roham. Tungunang paniakku roham marsugo meba marminggu. Hotel nga sanga di booking. Marsugo meba marminggu. Arisat sa helio patao do. Sa jom do dipangido Tuhani siyang ngulum si ganuk minggu. Bora roham ro tu parmingguan ni marede. Akan na dijabu na makilala to ema dak pola marminggu iba langgus roham ate. Niang roham HP soi nama nauk tarsilang Jesusi manete mudar na ituho ganu pare dohonommu ullu bullu nai. Alani idotong nama satu hita sabar do debata tuho. Jadi laus tiru nak kasabaron ni debata hanguluho ni sabar ho dingulum. Dak pitor songon na mabalik ko tangan muran na nampaubahon na masa di Portibion. Rago dang do na pinangidom ikom nay nanang paubahom mo. Pauba diri, pauba dongat sajabu, pauba keluarga, yanakon. Alay sutung pitor ido roham. Ay nalilingat sa di hari do piyong muba. Bahope sa di hari ho muba. Tarho na hala ipangido ho iko kato muba garu ho sumer na muba. Tuhani sabar do mangida-ida payuti-huto jala ditanggung sude pabahenami lau sida dohonom mutu dirim buti dang putus asa au. Ido sada nang didok na tu Timoteus. Unak putus asa ho Timoteus. Tarpau bade batado saluhuna. Ingok da akan atoras unak pitor gota roham. Danga dong na sotar pau bade bata jalan na sotar patu pade bata di bagasan asini rohana. Unang pitor putus asa ho ahape namasan waingon. Molo di palowas de bata masay di ho di taonon na ing payason na roham pikiramu papi taon na pakirimommu dohot hapor siyaommu. Jadi alani lau sabar ho mangida dongammu. Dihasabaron nasongon dibinahin ni Jesusi pangauho ni tong tudirim. Ima menanggung semuanya. Di sodo idauta di namar natal hita. Pajupang doho Jesus. Mulolao marilah kita ke Bethlehem. Dang nanaing mangida si Maria hita do si Joseph sabing. Alay mangida Jesus. Jala asa hita di ibana di hita. Asadong ma lasni roham doho si halat conom. Songo bukwe deta 437. Oma songo panutup di hita refleksi di naugtadalani marnatal nang ditongan ni keluarga. Marnatal bi hita ditongan ni jabuta. Oma refleksi di hita lau pataru hita. Manalpuhot taonon di minggu na parpudi di tahun 2024. Ayat sada 2 taed dehon. Suara tas atau ngape temponya juga agak sedikit lambat. Tung namu baroha liwai tung Jesus mari ngamiau lunga sona ngawong tung namero laki tung Jesus mari
diho mahami ale Tuhan, jala hami madiho, asa marlas ni roha hami, dangadong hatuaon, dangadong las ni roha na manoktong, molo dang ho di hami, jala molo dang di bagasako hami mangolo, molo hola pikiran nami doho rohanami na mangarajai diri nami, na mangarajai ngolu nami. Maos dohami kecewa di pardalanan ni ngolu namion. Ay jol manatar batas si tutu dohami. Alay tung mauliate si tutu ma ala di tangammu dohami saluhuna. Saguru di hodong ngolu nami. Jala asini roham do na manoktong napataruhok kami di bagasan sa taon nun. Mauliate matuhad di saluhu akan namasa na di palwatcho masak. Mauliate molo di luwatcho hami mangadupi akka hamaolon. Mauliate molo di luwatcho hami mangadupi parsahiton. Mauliate molo di luwatcho hami tariluilu. Ruas ni huriami. Molo di luwatcho hami sipata songon natuki. Mangadupi akka naborat si tutu. Godang tutu akan namasa nasoha pikira kami. Namaol tarjalo rohanami. Alai dang di pamasa hotu hami songo pikiran nami na jepeki. Dang di palawatcho si bulisi nalaho mangarajai manusai. Nagabe pada uhok kami siako. Si pata tahe madau-dau hami. Si pata hupasidik-sidik kami dalam mi. Alam makilala hami dalam na hupikiri hami ido persaulian. Manang pikiran nami ido si bahelas ni roha. Si pata di palwatcho dui. Di palwatcho hami mangihut to pikiran nami. Di palwatcho hami mangihut to roha nami. Hape gabe tu pardango lado akan namasa. Alay dituguho hami muse. Mauliate matuhan. Naiksalpu taonon om maminggu parbudi. Molo mamilang-milangi hami diaka namasa di ngolu nami. Tutu si tutu dangadong si banggahonon nami. Dangadong si halatconon nami. Dangadong si hagijakonon nami tu adopanmu. Ay dia mataheno ku baik kami songo parbue nong tinobusmu hami. Parbue nong dilehoko di hami asini roham ganu pari. Saya huok kami do kasih setiamu senantiasa baru setiap pagi. Ido saya hupad doko kami. Naburju doho Tuhan. Para si roha doho Tuhan. Alay dia do balos ni hubahek kami. Boy do nong dohonon songot tiruan ngulu nami dia kahala na naing porsea. Boy do dohono tiruan ngulu nami akan atoras di ngulu ni akan naposo. Boy do dohono tiruan akan ngulu ni naposo naong aka parsikola. Naong madala ni godang aka parbinotoan. Gabi tiruan dia kahala nasing. So tung naong marmara do hubahek kami. Manang gabi tarurak goarmu ala ni akka hasal puon nami. Asiroham Tuhan. Dinaong disalpuhok ko akka hasalan nami. Dise saho akka dosa nami. Tu taon na baruon pargugui hami. Tu taon na naing ro say parrohay hami tutu marbisuk. Dang lala be di bagasan akka parlalapan isude. Sahat tu tangammu ma ngulu nami saluhut na. Sahat tu tangammu ma nang todi nami. Na toktong di jamot toko asa gabi say huihutok kami ho. Asiroham dia kapinopar ni ruasmon. Unang adong nalilu. Unang adong na maninggal hon hapor sehaw ni. Jalap parrohay may gabi akadadanak na manangihon po da ni natoras. Naulo manangihon ajar ni natoras.
naolo mangihuton akan adinggan binahe ni natorasita he. Molo di loaco sahatu tikyon di umur nagajang akaruas ni huriam akan natua-tua akalansia gohilas ni roha nasida Tuhan di hodo ngolu nasida hodo na mga turhon hosa hanguluan nasida o kaumur nasida dangalani panahit maubahem mate dang alani akadia na segala macam na boy di do portibyon alay sa guru di tangammu do tahe ngolu nasida. Molo di loaco mangulu sahatut sadarion, mangulu sahatu sadihari pe partikiami, go hilas ni rohani nasida. Dia kapakirimon nasida na sailaon, loas marnida nasida toktong di pabahenami, nama cay balga si tutu. Imalas ni roha marhiti kapinopar keluarga, na say toktong di tangyakot tuadopanmu. Akan naposo, sayukap roha nasida, dinalaho majalo asini roham molo martangyang nasida sa patuduomu si rokap ni toddi unang rohana unang pikiranna alay dalam mo na sahu di ngoluna akan aposo na manangyakon akapadaraman parkarejoan patudut nasida asini roham jalaukap di nasida hatauwa toktong marsiajar toktong para dehodiri na dumenggan aidang dilehoko mutihan na arga tuakka na sorada potani tuakka na radi da potam mutihay tusido lehonomui alani Tuhan patau saluhutna akaruas ni huriami dakdanak di pataruhoy buribur magudang tokin nay manalpuhot taonon gabi akaparroha na hasea may saluhutna pasu-pasu nang huriam hakabipe rawamangon pasu-pasu parhaladom di hasadaon ni roha, di hasadaon ni pabahenan. Asalamu marparbuwe huriamon, mabuan halak jonok tuho, manugu-nugu akan nasoporsea dope, jala manugu pahoton akan naong porsea, pataruho tutong-atongan ni pakkobasion. Muluadong akan rumah tangga, na di bagasan pergumulan, padaw-daw, sayho Tuhan na mga leho dinasida asini roha hasabaron songon hasabaromi asabuy masitomuan roha pikiran niya kaama dohot ina asa sadamu senasida songo padan na tuho na jaloon na do pasangan hidup na songo dia penamasa di bagasan hasusaan mananglas ni roha pe unang loas na sida di ela-ela si bulis dinamadok dang cocok dangadong be kesepahaman jolma na unik dohami di topaho nagok aka pamikirion na marasing alay tung unang akala ni pikiran na marasingi roha na marasing gabe manursari par rumatanggaon asima roham pasada mamusena sida ihot di bagasan holong ni roha na siyak koi suang songoni nang aka na marsahit na di rumah sakit nang aka na perawatan di Jabupe say pargugoy na sida jala tabahon hapor sayaw di nasida asa songon ni do mi tu aka na marsahi na jinupangam mi ali Jesus hapor sayaw mi do pamalupok ko saw may dihami saluhut na ali Tuhan ay dihodo hami di bagasan Kristus Jesus mauliate marohanami diho amen. Tauduti muse maredehita bukwede 497 laos tapapungu ma peleata. Asini roham hupuji Allaho manobusang ipai rohaku gabe soranganmu wow ingananmu rohanami kondimi manggohi pakai dohot ngolunami gabe ulami
dakon hami agogon mitotong paluahon na mardosa ng parjahat na bolong inganan mo rohan nami tonemi manggohi pagkedot ngolu nami gabe ulami Sai papulik rohanami gabe pangoloy diho asamar sahalahami lau makatindakon ho ingananmu rohanami tondimi manggohi pakedot ngolu nami gabe ulami Asini roham hupuji Allaho manobusau di paiyas horohaku gabe sorangan muau inganan rima hita jongjong tondimi manggohi pagkedot ngolu nami gabe ulami tatangyakon ma peliata ali debata amanami na di Banua Gijang odo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot na saulibasa na mauliutus upasahat hami maisian na nilehon mitu hami pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na hutsus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asa huparasya kami pilihanon pati bulhon harajaon mo. Dito nga tonga ni huriam dohot di Portibion. Buhay marohan nami marhite-hite toddim. Asalamutada hami godang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami mado mauliate tuho, marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali ama namin na di Banua Gijang, say pinarbadia maguarmo, say ro maharajaon, say saut malomo ni roham di Banua Tongaon songon na di Banua Gijang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Si sama dosa nami songon panesa nami di dusa ni dongan namardusa tuhami. Unang hami tugihot tu pangujunan. Palua mahami sian pangago. Salve
Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan de batama hong. Di sodakon Tuhan de batama bohina tuho jala asima rohana midahong. Di dopakon Tuhan de batama bohina tuho jala di pasaor hon madamena tu todim. Door.